La naissance du poète. À Théodore de Banville. L'enfant poète, au seuil de ses jours, entendit une voix frémissante et sombre qui lui dit: Tu souffriras, ta mère en larmes va maudire la nuit où son amour a conçu son martyr. Quand elle te verra, déjà pâle et rêveur, mort en pleurant son sein comme un fruit sans saveur. Enfant, tu laisseras les enfants de ton âge rire, chanter, courir, égayer le ménage, grimper sur le genou des parents chaque soir, lorsqu'autour d'un bon feu d'hiver on vient s'asseoir. Et toi, venant de naître et déjà prompt à vivre, tu liras dans un coin de la chambre un vieux livre dont le récit touchant fera perler tes pleurs sur les feuilles jaunies où sèchent quelques fleurs. Âme, tu chercheras avec une âpre envie le côté douloureux des choses de la vie, ne voyant que les flots grondants, que des récifs, et sous les arbres verts arrondis en massif, que des caveaux veillés par des croix sépulcrales. Ton cœur, comme le sourd tocsin des cathédrales, ébranlant la charpente osseuse de ton corps, jettera dans les vents ses lugubres accords. Mais la foule, aimant mieux les folles sonneries, dont de vils histrions parsèment leur féerie, n'entendra même pas ta voix dans ces rumeurs. Alors, las de pousser d'inutiles clameurs, tu quitteras la foule, exilé volontaire, et, comme le banni qui marche solitaire, sur le sable brûlant traîne l'ombre après lui, tu traîneras partout un incurable ennui. Le silence calmant des grands bois, pour une heure, peut-être apaisera la plainte intérieure, mais elle renaîtra, le soir, quand les sillons s'empliront du cri-cri douloureux des grillons, et que le soleil rouge et flambant de lumière, jetant sur les petits carreaux verts des chaumières une lueur qui semble une larme de sang, drapera dans la nuit son spectre éblouissant. Comme lui, tu verras mourir tes rêves roses, tu sentiras en toi la tristesse des choses descendre. Les épis blonds et lourds de sommeil gronderont vaguement comme un manteau vermeil que le vent rageux froisse au choc de son aile. L'eau fuira dans les joncs d'une fuite éternelle, blanche comme ton rêve et vague comme lui. Et quand la lune au ciel vespéral aura lui, avec sa fin sourire indulgent des aïeuls, si tu vois, le long des buissons près des meules, de jeunes amoureux s'embrasser en chantant, tu sentiras toi-même un désir irritant de serrer dans tes bras cette incomparable vierge qui se consumait pour toi comme des cierges. Ainsi tu formeras des rêves infinis et, comme un jeune enfant ayant cherché des nids, avec une ardeur folle aux arbres des prairies, laisse les œufs brisés sur les herbes fleuries, toi-même, abandonnant ce que tu peux saisir, tu poursuivras partout ton idéal désir, et tu resteras triste en comparant sans trêve au bonheur qu'on atteint, le bonheur que l'on rêve. Tu vivras peu, ton cœur se fera ton bourreau, car la lame tranchante use vite un fourreau. Comme un bohémien, tu courras dans la vie, et les passants naïfs te porteront en vie, sans même soupçonner un moment que les fleurs, on sort de ta guitare ont coûté tant de pleurs, et que tous ces beaux vers qui chantent sur tes lèvres, chaque jour, sont éclos chaque nuit dans les fièvres, et qu'il te faut frapper ton cœur comme un rocher, pour que cette eau sanglante en puisse s'épancher. Partout tu chercheras l'impalpable chimère, exilé comme Dante, aveugle comme Homère,
sans qu'on voie ton front où les anges l'ont lu, le signe dont Dieu marque en naissant chaque élu. Tu mendieras ton pain si tu nais sans fortune, sans qu'on te donne plus, dans la plainte importune. Que ces mornes vieillards qui sur les grands chemins font chanter un vieillard avec leurs vieilles mains. Enfin, si ta voix gronde ainsi qu'une marée, indomptable comme elle, et comme elle est pleurée, si, malgré tes parents fiers et pourtant craintifs, tu fais chanter, pareil à des ramiers plaintifs, ces poèmes-là qui recueillent les âmes, tu verras tout à coup des envieux infâmes te suivre, te railler, et comme des corbeaux, dépecer ta pensée et la mettre en lambeaux. Jalousant ton essor vainqueur dans les espaces, ils perceront ta chair de leurs ongles rapaces, pour mieux te retenir dans le bourg près d'eux. Et toi, tu porteras, comme un goître hideux, cet amas de jaloux rongeant tes flancs robustes, jusqu'au jour où ton corps, sous de pâles arbustes, dormira dans le marbre ignoré d'un tombeau. Voilà ton sort. Mais Dieu, pour le rendre plus beau, t'a mis au fond du cœur le don de poésie. Tous les objets viendront, selon ta fantaisie, comme des papillons te colorer les doigts. Est-ce assez? Réponds-moi maintenant, car tu dois, à ton gré, décider de ta vie inquiète. Et l'enfant répondit: Je veux être poète.